25 juin 98, 25 juin 2022. 24 ans après l'assassinat du chantre Matoub Lwennas. Nebḍa ayen i d aɣ-icerken. Nebḍa ayen i d aɣ-icerken, ddɣel yesguǧǧa tissas. At wawal s lqis negren, taqbaylit tuder lqima-s. Mur kenfin ad k-d-sɣimen, at tecmatin d at tkerkas. Am wi wten d wi ttewten, akken i teḍra d Lwennas. Mur kenfin ad k-d-sɣimen, at tecmatin d at tkerkas, am wi wten d wi ttewten, akken i teḍra d Lwennas. Zznad ma yewha f lefḥel, laṣel ma s-d-yaf ixef-is. Awal t-iferrun d awal, ma tella tidet di lsas-is. Zznad ma yewha f leḥlal, laṣel ma s-d-yaf ixef-is. Awal t-iferrun d awal, ma tella tidet di lsas-is. Akal nehṛent tḥemmal, aẓar ihujer amkan-is. Ur yelli d bab n wuzzal, win yekkaten deg idammen-is. Yenna win teɣṣeb taluft. Yenna win teɣṣeb taluft, tiyita ččiɣ-tt deffir-i. Am uɛeqqa di tefrut, tuɣ-it taluft seg yiri. Iḥiqel issawalen i lmut, i gma-s imi yeggar tiɣri. Tidet mur d-teffiɣ deg imi. Tidet mur d-teffiɣ deg imi, ula d wi kkaten ad ɣ-yewwet. Amcangu yessaragumi, di yal azrib yesnuṣṣet. Win s-innan telha tsusmi, yunef i lbaṭel ad yesserwet. Win yebɣan ad yekkes lḥif, ad yekker mi ɛziz yiḍes. Wi bɣan ad izger asif, ad issiked anda yeɛfes. Win yebɣan ad yesɛu nnif, s idammen-is ad t-ixelleṣ. Win yebɣan ad yekkes lḥif, ad yekker mi ɛziz yiḍes. Wi bɣan ad izger asif, ad as-ikkes, neɣ ad issiked anda yeɛfes. Win yebɣan ad yesɛu nnif, s idammen-is ad t-ixelleṣ. Ass-agi, newwi-d kan yiwen srid d tajmilt i Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ilmend mi d-zzin 24 iseggasen ɣef tmettant-ines. Imi Lwennas, akken qqaren zik, yella di lemtel, qqaren-ak, wi bɣan ad yidir yemmet. Lwennas d amdan i d-iǧǧan isem-is. Yenna-d yakan deg wawal-is, mačči d yiwen wawal i d-yenna, yeẓra akka ara teffeɣ ahat fell-as. Ula dɣa sut-nni-ines n 79, yenna-yak, d ayen i d-yessufeɣ deg yiles-is, d ayen i d-yessufeɣ yiles-is i d at-yebḍan d imawlan. Ɣas yemmut, ɣas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. Ass-agi tajmilt-nneɣ, ɣas akka nemmeslay-d, newwi-d awal ɣef Lwennas, newwi-d tamedyazt ɣef Lwennas, ɣas ulamma tamedyazt-agi d-newwi d ayen i nexdem ussan-agi kan. Xaṭer ayen nebɣu nini-t-id ɣef Lwennas drus. D acu daɣen, ur d-qqim ara kan, ur d-qqiment ara tejmilin ara nettarra i yergazen yecban wigi, s teɣratin akked ccḍeḥ, neɣ ahat s les disc jockeys. Wigi d imdanen imeqqranen, akken i k-yenna yiwen umeɣnas, yiwen l'animateur i nḥemmel aṭas, Muḥend Amalul, yenna-yak irgazen am wigi ur yecbiḥ ara fell-aneɣ s Leqbayel i wakken ad sen-nettarra tajmilt s ccṭiḥ werdiḥ. D ṣṣeḥ, imi ilaq yal imi ara d-yaweḍ wass-agi, leḥzen ara neḥzen akter n wayen ara nefreḥ, xaṭer ilaq ad d-nesmekti argaz-agi, ama s les conférences, ama s tmedyazt, ama s tuɣac-is. Beɛd netta, yal taddart, yal tamdint ilaq ad Lwennas ad ibbeɛzeq ṣṣut-is. Ilaq ad yili d ass n usmekti, meɛni asmekti daɣen ad yili d asmekti ara yilin, yeɛni, s wazal-is. Meḥsub ad yili d asmekti ameqqran, imi argaz-agi d ameqqran, d amdan yefkan idammen-is ɣef tlelli, yefka idammen-is ɣef tmurt n Lezzayer, yefka idammen-is ɣef tmurt n Leqbayel, yefka idammen-is ɣef tmaziɣt, ɣef nnif n Uqbayli d teqbaylit. Ihi ass-agi ad ken-neǧǧ di lehna d lxir. Nessaram ayen akka i d-newwi d wayen akka i mi d-teslam, d ayen ahat, d ayen ara yilin, ncallah, fessus fell-awen. Meɛni bɣiɣ kan ad ken-ǧǧeɣ, ad s-d-awḍeɣ kan yiwet, une petite partie kan n usefru-agi aneggaru i d-nniɣ. Tajmilt i Lwennas. Asefru yeqqar: win yebɣan ad yekkes lḥif, ad yekker mi ɛziz yiḍes. Wi bɣan ad izger asif, ad issiked anda yeɛfes. Win yebɣan ad yesɛu nnif, s idammen-is ad t-ixelleṣ.